Adrar n wass ad yili yal ass, yebna s lfeṭṭa. Yebna s lfeṭṭa. Asteqsi selt-as, rfed fell-as, akka yal tama. Akka yal tama. Azrar-agi, anwa-n kunwi? I tririt nurǧa. I tririt nurǧa. Lemmer d lebɣi ma t-id-nawi, ur t-nettarra. Ur t-nettarra. Nebɣa nekkni ad tawim ass-a. Azrar. Rret-d ɣef usteqsi n wass. Azrar. Win ara t-id-yafen d ayla-s. Azrar. Rret-d ɣef usteqsi n wass. Azrar. Win ara t-id-yafen d ayla-s. Azrar-agi nuda-d irkelli, aqrib yal tama. Aqrib yal tama. Atan s aqbayli, yewweḍ s acawi, amẓabi yella. Amẓabi yella. I win ara t-id-yafen? D ayla-s. Di tezlit n teqbaylit, Kamal Igman, ɛeslama-k. Azul a Siman, azul akk i ɣ-d-isulin di kul tama, ma di lɣerba, ma di tmurt. Ad sen-nessawaḍ azul d aḥmayan. Tusiḍ-d ad tesɛeddiḍ kra n wussan dagi? Usiɣ-d, nseqsa-d ɣef tmurt, ciṭuḥ d ccɣel, ciṭuḥ nwali leḥbab. Temmugreḍ-d asemmiḍ, yemmuger-ik-id daɣen? Asemmiḍ aseggas-agi ur nezmir ad nini quand même yella usemmiḍ par rapport à, xaṭer quand même d ccetwa d lawan-is. Justement asemmiḍ-agi iɛeṭṭel, icebbi Rebbi, hein. Donc même di Fransa ulac asemmiḍ aseggas-agi mliḥ. Donc ilaq ad yili parce que akken qqaren, les saisons ma ilint plein ay axir wala xuṣṣent. Kamal, neẓra ad ak-d-fkeɣ asteqsi d-icudden ar lemtel n wass-agi. Tselleḍ l'expression neɣ i wawal-nni, amerki-t lxuǧa yecḍeḥ? Ah, selleɣ-as, bien sûr, selleɣ-as. Ansi d-yekka a Kamal, yeɛni, kan akka lmux-ik acu i k-d-yenna? Ayɣer ad qqaren-d awal-agi? Wallah, ma zemreɣ ad ak-iniɣ ɣef acu t-qqaren, merki-t lxuǧa yecḍeḥ. Mais c'est sûr, yesɛa lmeɛna aṭas, yesɛa azal-is aṭas. Yesɛa taqsiṭ balak ansi d-iruḥ. Bien sûr, bien sûr. Tin ifan ttnadin nekkni. Donc, Kamal Igman, ad d-tedduḍ yid-neɣ, ahat ad nseqsi imdanen, lɣaci yellan dagi, balak yella win umi ad d-iṣaḥ uzrar-agi, ad d-yerr ɣef usteqsi n wass-agi. Donc, ad neqqim asteqsi n wass-a akked Kamal Igman, am akken i t-id-nniɣ, ansi d-ikka wawal nessexdam, merki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Ad nkemmel tirza-nneɣ, ad nwali. Imsebliden, timseblidin i ɣ-d-yettwalin, azrar-agi d win ad t-yawin, win ad d-yerren ɣef yiseqsiyen i d-tefka tedwilt, ad t-yawin. Asteqsi-nneɣ n wass-a ad iqqar, ansi d-ikka wawal merki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Axi tessneḍ s wawal-agi? Sliɣ s-yes, iɣenna-tt Mengellat. Acu tennam ma zwareɣ-d akk d tuḥrict-agi, ɛeslama-inem? Salma. Sara. Voilà. Sara, azrar-agi, ṭṭef-it akka gar ifassen-im uzrar-agi. Yeɛjeb-am? Ṣaḥa. Sara, acu txeddmeḍ, teqqareḍ? Qqareɣ. Acu uswir-im, niveau-im? Deuxième AS. Deuxième AS. Lettres. Donc, asteqsi n wass-agi yeqqar-d, ansi d-ikka yenzi-nni, merki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Seqsaɣ-d, yeɛni, timɣarin-agi, ur t-id-ufint ara. Ɛla ḥsab akken i d-nnan. Acu m-d-nnan? Qqaren déjà lxuǧa d ṛṛays lɛam. Secrétaire, hada secrétaire di ddewla-nni n Ṭṭurk qqaren-as lxuǧa. D lqayed. Lqayed, lxuǧa, terwiḍ. Ma d-iruḥ ad icara. Yiwen ma d-iruḥ ad icara, neɣ cara, neɣ. Ufad yerna d-tecreḥ dagi terwi fell-ak. Ad am-d-mleɣ ihi. Wala tura. Yemma-tneɣ. Ah, wallah, ma ssneɣ-t. Ur tessineḍ ara? Tselleḍ yes? Ur tselleḍ ara? At Mangellat. Azrar-agi, azrar-agi. Qqaren-as azrar n wass. Azrar. D azrar. Tamurt-iw d izurar. D tamurt-i. Ula kečč d tamurt-ik, neɣ? D tamurt-i. Acu ixeddem gma-tneɣ? D tamurt-i. D yiwen yettmarki ticeṭṭaḥin akken ad ceḍḥent i lqayed di zzman-nni. Après yiwen yesɛa yelli-s, yeqqar-as marki-tt a lxuǧa ad tecḍeḥ. Kan normalement kan. Isem-im? Mima. Ha? Mima. Mima, lɛeslama-m Mima. D tabaḥant. I kemmini? Lina. Lɛeslama-m Lina. Ça va? Ad teqqarem? Amek tesɛeddam les vacances-agi-nwen? Ça va? Acu txedmeḍ akk a Lina? Ɣriɣ ciṭuḥ. Teɣriḍ ciṭuḥ? Steɛfaɣ. Testeɛfaḍ? D aya. D aya. Bon, parce qu'il fait vraiment frais. Voilà, voilà. Acu txedmeḍ ihi? Nekkni nexdem, armi tura d-neffeɣ si lxedma. Wwiɣ-ten-id ad neqḍu cwiya dagi, centre commercial-agi ajdid. Ça fait plaisir aussi. Ahni ur ciṭ usemmiḍ. Voilà. Tselleḍ i wawal-nni, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Je connais pas. Ur tselleḍ ara? Non, non. Wala ar ssa. Wallah. Win ur ttxelliṣ ara bezzaf, ad t-imarki lxuǧa, ad truḥ tmeṭṭut-is, ad tecḍeḥ di ssuq. Mačči d tagi i d tiririt, marki-t a lxuǧa ur yecḍiḥ ara. Ad d-terreḍ ɣef usteqsi-agi neɣ? Ad necnu. Ad necnu. Ruḥ, ruḥ, di tudert. Wallah, cnu-d, ruḥ. Awi-aneɣ-d Tuɣac. Maɛṭub. Maɛṭub Ben Mengellat. Ayen i k-yehwan. Ṛṛay d ṛṛay-ik. C'est Maɛṭub iɣenna-t, si je me trompe pas. Oh, llan, mačči ala netta. Yiwen n lemtel i yuzzlen, ama s icennayen, ama lɣaci. D acu lmeɛna-s, ma as-yini yiwen, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, neɣ marki-tt a lxuǧa yecḍeḥ? Mon avis personnel, hein. Eh, bien sûr. Eh, c'est quand quelqu'un se trompe quelque part, et peut-être que lui, il se croit sans doute qu'il s'est pas trompé et il se voit supérieur, dans ce sens. Ansi d-ikka marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Axi teslem s wawal-agi. Ansi d-ikka? A lxuǧa yecḍeḥ. Yekka-d deg yiwen uchanteur. D achanteur lɛali, normalement ssnen-t akk Leqbayel. Ur neẓri ara, Ayt Mangellat, ilaq d netta kan i t-id-yennan. Après, ma yella wanda s-nesla, ma yella wanda slan imezwura-nneɣ ur t-nessin ara, nekkni nenna-d tamusni-nneɣ i temẓiwin-nneɣ, d les jeunes, d ayen nessen. Yekka-d Lewnis Ayt Mangellat, yenna-yas awal-agi i d-tenniḍ. Aseqsi-inu, sɛiɣ aseqsi i Silya, ma yella tzemreḍ ad t-id-tafeḍ. Anwi i s-yennan neɣ ansi d-yekka wawal-agi, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? D awal mussanen, ssnen-t aṭas n lɣaci, aṭas i t-id-yettɛawaden akkagi. Amek? Awal-agi, yeɛni, mussan, mucaɛ, ttɛawaden-t-id aṭas n lɣaci. Anwi i t-id-yeǧǧan? Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ neɣ ansi d-yekka? Ur ẓriɣ ara. Ur teẓriḍ ara, maɛlic. Ur teqqim teqdi, Tesleḍ ma qqaren marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Tesleḍ? Marki-t? A lxuǧa yecḍeḥ. A lxuǧa yecḍeḥ. Anɛam, ih. Wagi ur ssineɣ ara. Lemtul n zik, tessneḍ ciṭuḥ? Ah, non. Tesleḍ i wawal-nni marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Ala, ur ssineɣ ara. Yewwet wedfel deg udrar, ssem-is yewweḍ azaɣar. D awal i qqaren waṭas n yemdanen, d ṣṣeḥ. Nekkni ma ad naweḍ ɣer tuddar yecban tigi, neqqar-as aḥlil, amek akka ɛacen, amek akka ddren. Lameɛna mi d-nusa, nwala amek ddrent twaculin dagi, s wamek ttqabalent, ad ẓren yemdanen yetteddren deg izuɣar, belli di tuddar yecban tigi, mazal adfel yeṣṣeḥṣeḥ, mazal asemmiḍ yekkat s iɣsan, di tuddar yecban tigi, mazal xeddmen yemdanen, la d-ttawin isɣaren akken ad sseḥmun, la leqqḍen azemmur. Acu kan, tikwal nsell i kra n lehdur. Tameṭṭut n wemjan Ytuhdi cedd lfuḍa, ytuhdi cedd lfuḍa. Yeṭṭef-itt mmi-s deg ijifer. A yemma, anda-t baba? A yemma, anda-t baba? Baba-k yeffeɣ d amǧahed, ad k-d-iḥellil lḥuriya. A tamurt-iw, anda-t lḥeqq-iw? Tewwiḍ aziz n wul-iw, a tamurt-iw. D abrid ɣer Ǧerǧer, ad nemlil wanẓar, tuddar iqublen adfel, acḥal i bubbent di sser, nefṛeḥ deg-sent mi nmuqel, ayaw ddut-d ad neḥḍer, akked yimdanen ad nehḍer, ad d-ḥkun wa d asensel. Acu d-iqqar useqsi n wass-a? Ansi i d-yekka yinzan-nni neɣ lemtel-nni n zik Leqbayel i d-yeqqaren "Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ"? Alors, aseqsi-nneɣ n wass-a, azrar n wass, iḥbes-d di Tasala, di temnaḍt n Ḥiẓer. Sellem akk i wawal-nni, inzi-nni d-iqqaren "Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ". Sellem i "Marki-t a lḥaǧa". Voilà. "Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ". Acu d-tenniḍ kečč? Imi Lewnis Ayt Mengellat iɣenna-t mačči ines, d tiwlit-id n wul netta. Akka neɣ ala? La question. La question, ansi d-ikka? Kemmini, balak ad ternuḍ azrag. Ansi d-ikka "Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ"? Normalement, mačči ansi d-ikka, nekkini peut-être zemreɣ, lmeɛna-is. Lmeɛna-is, ruḥ kan, redd i usteqsi ad nwali. Lxuǧa yecḍeḥ, d ccɣel lɛebd yesɛan, neɣ lɛebd akkagi, ccɣel rnu-yas, rnu-yas lxuǧa yecḍeḥ, rnu-yas. Safi, nezmer ad d-nini lmarka kem tecḍeḥ, armi tewwi taqbuct-nni. Ur iyi-d-nerni ara. Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Bon, selleɣ-iyi de passage kan akkagi, mais je sais pas. Ur ẓriɣ ansi d-ikka. Wallah, ma ẓriɣ. Bon, balak, oh là, aucune idée. Je m'excuse. Acḥal n wagguren i yellan deg useggas? Acḥal n wagguren? Aggur, aggur, aggur. Acḥal i yellan deg useggas? Rǧu. Naɛam, 12. Iǧaba. Acḥal? 12. 12. Tesɛiḍ 2 imelyaren u 500, ad ikcem lkunt-im, ini-as i baba-m ssmana-agi ad ilḥu. Tesleḍ i wawal-nni "Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ"? Selleɣ yes. Ɛla ḥsab-ik, aṭas n teqsiḍin i yellan. Nekkni neddem-d yiwet, lameɛna yadra tessen ṭabɛa n teqsiḍin akkagi daɣ ad tt-id-ternuḍ. Ansi d-ikka wawal-agi? S tidet kan, yeɛni bac ad snulfuɣ ayen ur ssineɣ, mačči d abrid i d-ttawiɣ, ur nnumeɣ ara ttawiɣ d abrid-agi. Ma tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ keččini d acu-t? Ad t-id-nini, ad t-id-nini. Ma tessineḍ yiwen, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. D acu d lmeɛna-s? Acu d-yettawi akkagi? Marki-t ixdem, marki-t iɛedda, marki-t ixdem lxedma-s, marki-t belli yerwel, aṭas i nezmer nefhem. Ṣṣeḥ, neɣ ala? D ṣṣeḥ. Ansi d-yekka wawal-agi? Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, yella, yenna-t-id Mamu Mangellat. Yenna-t-id Mamu Mangellat, mačči ines, netta iḥawec-it-id ar at zik. Voilà, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Acu, sliɣ-d akkenni, nniɣ-d belli lkiwi-agi, c'est un fruit. Oui. Ma baxlaf lmeɛna-agi n c'est un fruit, akka, nḥemmel akk ad t-nečč, d acu lmeɛna-s akken nniḍen? C'est un oiseau. C'est un oiseau, d afrux. Oui. Eh ben, tanemmirt-inem, ceqqret-as mliḥ, mliḥ, ha, bravo, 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 bravo. Ulac win t-id-yennan? Si mi nella neqqar, tenna-aɣ-d tacixet nwala lkiwi, tenna-aɣ-d, nwala yebda s lka. Mbeɛd nwala la photo n wazu, nenna-yas tacixet d acu-t wagi, tenna-aɣ-d lkiwi c'est un oiseau. Donc, ad nefk aseqsi, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Tesleḍ i wawal-agi, neɣ ala? Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, marki-t a lxuǧa tecḍeḥ. Xaṭi, jamais tesliḍ-as? Ah, jamais tesliḍ. Jamais tesliḍ-as? Ah, jamais. Atan tesliḍ-as i ass-agi, safi ur d-tettarraḍ ara. Ah, ur ssineɣ ara. Tanemmirt-inem. Merci. Acu txeddmeḍ kemm, teqqareḍ? He. Acu, anda teqqareḍ? La fac. Di tesdawit? Dagi anda, di Tubiret? Acu txeddmeḍ? Acu tessafar la discipline txeddmeḍ di l'université? La, kecmeɣ français. Français? Ça fait tu parles la français akken iwa mliḥ. Ala, hḍeṛ kan s teqbaylit axir. Tesleḍ i wawal marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Jamais, mi bṣeḥ seqsa. Jamais, mi bṣeḥ tesliḍ-as-d ass-agi? Ansi, acu lmeɛna-s? Wiyaḍ ad qqaren la sécurité, la justice. Wiyaḍ ad qqaren zeɛma ki ccɣel taqcict ad tmerki, ad tecḍeḥ, ad tqabel ma yelli s laṣel neɣ ala. Ma diri-t ubendar ad teḥbes ccḍeḥ. Azrar n wass ad yili yal ass. Ad ɣ-d-tiniḍ, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Nsell-as i wagi. Anɛam, ih. Acimi i t-id-qqaren aṭas, awal sin akinin, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Ansi d-yekka wagi? Deg yemɣaren n zik, meḥsub di ḥaǧa meḥsub, ara naf i uzekka, c'est un symbole, neɣ ad nini meḥsub di ḥaǧa i yellan zik, nettfekkar-it-id, meḥsub ad yili, xas ceḍḥen medden-nneɣ, mais meḥsub tella lḥaǧa nezmer ad tt-id-nfekker i wass-a. Yella wasmi tceḍḥeḍ keččini, marki-k lxuǧa? Asmi mecṭuḥit am necḍeḥ, tura ɛla kulli ḥal, iɛedda yawanni. Iban ɛeslama-k, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f tririt-inek. Voilà, nuɣal ar wiyaḍ. Nniɣ-ak, zik di Turk, lxuǧa-agi qqaren-ak d sselṭan. Akka. Tenna-k teqqim ɣur-s yiwet temɣart. Qqimen heddren akkagi, mbeɛd tenna-as acu s-tenna, akken teqqim-as tṣeffeq-as. D ayagi. Tamɣart, taseffaqt, tesxelṭeḍ-aneɣ akk tiṭijt am tagi, Rebbi ulac. Tiṭijt am tagi ulac wa ad d-yernu asteqsi. Ẓriɣ. Ayen yellan yeḥwaǧ akk d tmazirt n Leqbayel-agi, usan-d akk si Ṭṭurk. Kan ala. Mačči merra, mačči akk. Mi anda ẓriɣ. Ur twalaḍ ara? Ur walaɣ ara. Ar dagi leḥqeɣ. Dagi teḥbes tmusni-ik. I kečč? Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ. Ur tezmireḍ ara. I kečč? Nniɣ-d conflit balak gar tudrin, mais bon. C'est un conflit gar tudrin. C'est ça, ça doit être ça, mais akkagi exactement. Marki-t a lḥuǧa tecḍeḥ, yettsemma atan yerna-d ar lǧiha-inek. Yerna-d ar lǧiha-inek. Tuddar. Ma terriḍ asteqsi akken marki tceḍḥeḍ, wa tawiḍ araz. Nesɛa araz dagi d abaḥan. Ma ur d-terriḍ ara a ḥbib, isahel Rebbi fell-ak, direction tabuqalt. Donc asteqsi acu d-iqqar? Ansi d-ikka wawal, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Lḥas ma zemreɣ. Tselleḍ yes? Selleɣ yes, les chanteurs akk kemmlen, mais bac selleɣ yes, chanteur-agi. Yecna-tt fell-as. Mačči d chanteur, d lemtel, c'est un proverbe. Lemtel, mais yecna-tt fell-as. Wi tt-yecnan, wi yecnan marki-t a lxuǧa? Yecna-tt, normalement, d wanatent, isem-is, Anwa, cwiya lkuraj, ruḥ. Ma ssneɣ. Saḥa, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, ansi d-ikka wawal-agi? Tselleḍ yes? Amek? Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Allah ma. Ur teẓriḍ ara? Mazal. Ini-aneɣ-d lḥaǧa ar lkamira. Mazal-iyi meẓẓiyeɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tɛerḍem ar micro. Tanemmirt-ik, thella di les voitures, la mécanique. D'accord. I l'avenir d ɛesseslet-nni. Xaṭi, i l'avenir. Ncallah ad k-d-awint aṭas l'espoir. D'accord. Ruḥ di lehna. Swaswa d winna. Tmanglit. D'accord. Voilà. Ayɣer d-yenna akkagi, ama ass d yiwen yenna-d marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, ayɣer i t-id-qqaren? Aḥeqq Rebbi ma zemreɣ. Wellah ma ẓriɣ. Tɣaḍeḍ-iyi mi wellah ma zemreɣ amek xedmeɣ. Yella yiwen lemtel daɣen yeqqar-as, yenna-yas daɣen ur zmireɣ ad k-xedmeɣ acemmek. Yeqqar-as, am kečč am nekk a lǧameɛ neɣ tifeḍ-iyi s tgertilt. Kif kif. Ruḥ di lehna-k. Ar tufat. Azrar n wass. Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. C'est un proverbe kabyle, oui. Ansi d-ikka? Ansi d-ikka? Seg wat zik-nneɣ akk, ttawin-t-id i merra, c'est d lemtel n zik, voilà. Justement, ayɣer d-ttawin lemtel-agi, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Ayɣer lxuǧa yecḍeḥ? Aucune idée. Wellah, ad k-d-iniɣ, jamais sliɣ-as a gma. Jamais tesliḍ-as? Jamais sliɣ-as. Mačči, Ur teẓriḍ ara ansi d-ikka? Wellah ma ẓriɣ ansi d-ikka. I umeddakel-agi-inek? Wagi d Wellah, kif kif akked umeddakel-agi-inu. Akka. Ur neɛlim ara s lemtel-agi, puisque nettu ayen d lejdud-nneɣ akk, netbeɛ ayen d lejdud, mačči kif kif am zik am tura. Ansi d-ikka wawal-nni umi as-tsellem akkenni, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ? Tsellem-as, neɣ ala? Marki-t a lxuǧa yecḍeḥ. Acu lmeɛna-s ɛla ḥsab-ik? Marki-tt a lxuǧa n ccḍeḥ-agi, normalement, nnan-ak-d lxuǧa-agi d xeddmen inat, recensement akka. Wid iceṭḥen. Marki-tt a lxuǧa icḍeḥ. Mais est-ce que marki-t neɣ mazal? Anda neẓra, justement, llan wigad iceṭḥen ur nettmarki, llan wigad. Nekkni arma timarki icḍeḥ ara nẓer wakk. Bac akken marki tecḍeḥ, ilaq ad d-terreḍ asteqsi. Zemreɣ ad k-d-aɣ. Leḥsab-iw nekkini marki-t lxuǧa icḍeḥ, zemreɣ ad k-iniɣ, bon, ur ẓriɣ ara vrai dire akka ansi d-ikka, mais zemreɣ ad k-iniɣ comme quoi belli, D acu txedmeḍ la spécialité? Psychologie du travail. Yelha daɣen, psychologie daɣen, yelha mliḥ. Beɛda i wakken ad tessirdeḍ allaɣ n waṭas n lɛibad. Voilà. Ad ssirdeɣ allaɣ. Psychologie, axi tettnadim akk acu yuɣen allaɣ. Ttnadiɣ le fond n lɛebd-nni. Le fond-nni, exactement. Tesleḍ akk ciṭuḥ-agi lemtul n zik n Leqbayel? Inzan, les proverbes. Tesleḍ i wawal marki-t a lxuǧa icḍeḥ? Selleɣ-as, mais. D acu lmeɛna? Acu lmeɛna-is? D amendil waqila. Tagi terwi. Amendil awraɣ. Ad wen-d-rnuɣ aseqsi nniḍen tura, wagi yeshel. Acḥal n wagguren i yellan deg useggas? Agguren n ṣṣeḥ? 12. Bravo, atan tufiḍ-t-id, tesɛiḍ amelyar u 500 ad d-kecmen deg ussan-agi ar lkunt. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit. Tanemmirt-nwen. Zemreɣ ad k-iniɣ comme quoi belli, ahat, ahat. Sinna. Keččini d anaẓur, artiste, balak teẓriḍ. Marki-t a lxuǧa n ccḍeḥ. Marki-t a lxuǧa icḍeḥ, neɣ tecḍeḥ, neɣ necḍeḥ. Acu k-d-iniɣ, wallah, c'est une question cwiya. Twar. Twar cwiya. Ruḥ steqsi-d. Inchallah. Ṣaḥit. Tselleḍ i tagi, marki-t a lxuǧa icḍeḥ? Ur ssineɣ ara. Wallah, leɛmer i s-tesliḍ. Wallah ma sliɣ-as. Awal-agi kan, marki-t a lxuǧa. Arwa. Tanemmirt-inem. Ma terram-d asteqsi-agi, ansi tella teqsiṭ, ansi d-ilul wawal-agi, gar tuddar n Leqbayel zik, ansi d-ikka marki-t a lxuǧa n ccḍeḥ? Donc, nekkini, bon, peut-être ur zmireɣ ara ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, xaṭer nekki, je suis pas un dictionnaire, xaṭer nekki, je suis pas un dictionnaire, je suis pas, yal yiwen deg-neɣ yesɛa yiwet n taɣult n tmusni, ce qu'on appelle en français un intervalle de connaissance. Nekkini peut-être ur t-ssineɣ ara, mais je peux vous dire deux choses. Marki-t, d awal i d-ikkan si trumit. Lxuǧa, c'est le secrétaire n Ṭṭerk. Donc taqsiṭ-agi ad tafeḍ teḍra di tallit n Ṭṭerk neɣ di tallit n Iṛumiyen, axaṭer yella marki. D ay zemreɣ ad k-d-iniɣ nekkini. Akken ad ken-id-sseḍseɣ ciṭuḥ. Ruḥ, wala ɣas. Bon, je suis un ancien comédien un petit peu. Très bien. Yella yiwen ɣur-neɣ zik. Teẓriḍ lqahwi-nni n zik? Lqahwi-nni n zik, lqahwa lɣella, tɣellakt et tout. Après, ini-as, awi-yi-d lqahwa. Netta zik d sskeṛ, d taḥjurt n sskeṛ. Chaque ma d-ifk taḥjurt n sskeṛ, ad ixdem akk. Ad tt-id-yerr. Ad d-umun kra, à chaque fois, akka s-yerr taḥjurt n sskeṛ. Nnas awi-d lqahwa, aman lḥeqq-iw baka-wi-t-id weḥd-s. Marki-t a lxuǧa n ccḍeḥ, icba-yi-d Rebbi amzun akka yeɛreḍ walbeɛḍ ɣer tmeɣra. Donc, nettak beaucoup l'importance win d-yusan, win d-yusan ara, win d-yewwin, win d-yewwin ara. Donc, marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, c'est-à-dire, il a marqué sa présence quand même. Yella, yewwi-d dans ce sens. Azrar n wass, iteṭṭef tmecṭuḥt-agi icebḥen ula d nettat, s tqerruct-agi-ines d wayen akka tbubb n lfeṭṭa. Ad nerr fell-as, wa ad awen-d-nini belli marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, ansi i d-ikka, i wakken ad awen-nesselmed ssebba neɣ taqsiṭ i d-yessarwen marki-t a lxuǧa yecḍeḥ, ad t-id-nini merra ilmeẓyen iḥeḍren yid-neɣ, d akken zzman, a Tiziri, a wigad i aɣ-d-izzin, nnuɣent snat tuddar. Nnuɣent, ur ttemlalent ara, mḥajarent wway-gar-asent. Ihi, yiwen wass akken tusa-d tmeɣra ɣer yiwet n taddart, ɛerḍent taddart-nni nniḍen. Xemmen-d asurif, nnan-as: "Wellah ar d ahen-id-neɛreḍ, ɣas ulamma nennuɣ, maɛlic, ad nerr lhemm di ṭṭerf." Ihi, ruḥen ɛerḍen-d taddart-nni nniḍen, ɣas ulamma nnuɣen. Lameɛna, mi hen-id-ɛerḍen, ameqqran n taddart yenna-yas: "Ad nruḥ ɣer dinna, lameɛna ma naweḍ ɣer taddart-nni, ay ilmeẓyen, di leɛnayt-nwen, ɣur-k-awen wi iceṭḥen. Nquder-iten kan, puisque rran-d ar ɣur-neɣ, ad nruḥ ad nerr i tririt-agi n tinnubga, ad naweḍ ar dinna, balak wi iceṭḥen." Ihi ruḥen-d ar taddart-nni, asmi d-wwḍen, ččan, a sidi, rran iman-nsen ciṭuḥ di rrif, mi d-wwḍen iḍebbalen, mi d-wwḍen iḍebbalen, netta yenna-yas: "Balak wi iceṭḥen." Ilmeẓyen ur zmiren ad ṭṭfen iman-nsen. Zwaren tizwayin iḍebbalen, ala rqaq n tasa ma yeḥbes. Donc, mi ttrusun ceṭṭḥen yiwen yiwen, ameqqran n taddart, yewwi-d lxuǧa yid-s. Netta yenna-yas balak ur iceṭṭḥen. Ad d-srusun yiwen yiwen, mi d-yers yiwen ad yecḍeḥ, ad s-yini umeqqran n taddart, a lxuǧa, marki-t yecḍeḥ. Ula kenwi testahlemt. Ihi atan sɣur-neɣ ɣur-wen si tedwilt Azrar n wass, i merra taddart n Tasala di temnaḍt n Ḥiẓer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant. Azrar n wass ad yili yal ass, yebna s lfeṭṭa. Yebna s lfeṭṭa. Asteqsi selt-as, rret-d fell-as, akka yal tama. Akka.